Assalamualaikum Mas Bro, ketemu lagi dengan Ari Pulang Sumatera. Ini menemukan satu sarang nih Mas Bro. Itu sarangnya di atas sana Mas Bro. Tapi ini sekitar 7 meter ini Mas Bro, kalau nggak 8 meter. Lumayan tinggi nih Mas Bro. Ini selesai masang tambang Mas Bro. Ini ke atas sana Mas Bro. Karena susah banget Mas Bro. Ayo kita eksekusi Mas Bro. Kita lanjut manjat Mas Bro. Itu ya sore Mas Bro, sekitar jam 5 ini Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sawitnya nggak pernah dipelepah ini Mas Bro. Sangat susah banget Mas Bro. Ya Allah, alhamdulillah udah sampai mau atas Mas Bro. Durinya. Selesai. Terlalu agresif Mas Bro. Alhamdulillah Mas Bro, potong majunya panjang. Ini 2 kali nih Mas Bro ngajar orang Mas Bro, karena burung elang tuh bikin nyamber pas ada orang cari rumput di bawahnya Mas Bro.
bro, sudah segelan. Susah banget mas bro, karena jauh. Alhamdulillah mas bro, ini madunya kalau di sini bening mas bro. Kita tutupin mas bro. Aduh, langsung kelah. Biar nggak dihajar burung elang lagi mas bro, kita tutupin sarangnya. Kita lanjut turun mas bro. Duri semua mas bro, nancep. Aduh, katokku suwek. Aduh, jan angele.
Ini hasilnya mas bro. Ini udah mau maghrib mas bro. Dan jangan lupa mas bro dukungannya, like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum.